Сәксәк күк тәмле ризык өстәлдәрҙе биҙәгән, шуға күрә беҙҙең халыҡ өҫтәленән өҙмәгән. Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле туғандар, дуҫтар, тәмле генә сәксәк бешерергә булдыҡ. Сәксәк бешереү өсөн йомортҡаны туңдырабыҙ. Бер 10 көн морозильникта туңып ятырға тейеш. Анан алабыҙ да, сығарабыҙ да ул йомортҡаларҙы иретәбеҙ. Иреткәс, шайтып, шундай нигә һауытҡа һалабыҙ бит инде иретеп. Йомортҡа, бына мин хәҙер мында ошондай батмус, 2 батмус, бер батмусҡа 10 күкәйҙән, икеһенә 20 күкәй. Һалам, сода һалам 20 күкәйгә. Мин алдан һалып өлгөргәйнем инде, ғәфү итегеҙ. Миксер менән ныҡ итеп кенә туғып алабыҙ. Бер массаға килтереп алабыҙ да. Масса килеп сыға. Йомортҡаны туңдырмаһаң, былай да бына өлгөрә алмағанда, ҡапылда туңған йомортҡаң булмаһа, былай йомортҡаны бешерән ҡатыраҡ килеп сыға инде сәксәк. Әҙерәк бешереп, бына берҙе һалдым. Шайтып болғап торам, онда яйлап һалып торам инде. Ныҡ ҡаты ла итмәйбеҙ. Ныҡ йомшаҡ та итмәйбеҙ, уртаса ғына ҡамыр әҙерләйбеҙ инде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Матур ғына сәксәк килеп сыҡһын. Был сәксәгем минең никах туйына әҙерләйем инде, Алла бирһә. Ҡотло булһын, нигеҙ, ырыҫ ҡунһын, уй-теләктәр булһын игеҙәк, мөхәббәттең гүзәл емештәре, бала-саға үҫһен бер итәк. Туйҙар булһын тағы күп-күп туйҙар, өй туйығыҙ, бәпес туйығыҙ, ҡыҙҙар биреп, улдар өйләндереп, килеп итһен алтын туйығыҙ. Эй ғүмерҙең ҡабатланмаҫ мәле, күпме сафлыҡ, һеҙҙә тоғролоҡ, ошо бер мәл ғүмер юлығыҙҙа булһын мәңге балҡып торорлоҡ. Шайтып ҡамыр баҫып алабыҙ ҙа. Шыйығыраҡ булды, шо әҙерәк он өҫтәргәрәк. Хатта хап һары ғына булды. Матур ғына. Оҙағыраҡ баҫһаң, шул тиклем яҡшыраҡ була. Оҙағыраҡ баҫҡан һайын ҡамыр матур була. Бына ҡамыр әҙер. Почти тигән шикелле. Хәҙер ошо ҡамырыбыҙ ярты сәғәт ятып торорға тейеш, ял итеп. Ҡаплап утатабыҙ да, бер ярты сәғәт ял иткәндән һуң, тағы бер тапҡыр баҫып, өрөлдөр баҫып алабыҙ да, йәйә башлайбыҙ инде. Ярты сәғәт бына үтте бит инде бая ҡамырыбыҙға. Тағы бер тапҡыр шайтып әүмәләп алабыҙ да, саҡ ҡына он һибеп кенә шайтып өрөлдөрөп әүмәләп алабыҙ. Матур ғына ҡамыр килеп сыҡҡан. Булды бына әҙер. Шуны хәҙер өлөштәргә бүлеп сығабыҙ да, йәйә башлайбыҙ. Өлөштәргә бүлеп сығабыҙ да. Бына бер йәйемде йәйҙек, киптерергә һалабыҙ инде. Бына шулай киптерәбеҙ. Бына хәҙер йәймәләр ярты сәғәт ятты бит, тәүге шулайтып ҡырҡып эшләй башлайбыҙ инде. Быны эшләп бөтөүгә икенселәренә шул уҡ ваҡыт килеп итә. Һәр береһен берәһен эшләп бөтөүгә икенселәре әҙер генә яталар. Көтөп кенә яталар. Ҡырҡып алабыҙ да.
Berbereden yakın yatsalar yemişemişler bunu arasında kırkanlar. Edrek kırkan ne gibi atın. Şöyle yakın razmirlarda примерно kırkamayında. Böyle kırkıp sağalı da. Edrek ne tip kivin kırıp katın kırıp ataverim ona kırkavga yetiş. Rahat edrek. Yemişmey kolga yemişmeyin. Bulay dip tutup durğası da min nık basa dip uylamağız. Şulay üstüne gine nidi baram indi. Nık basan baya kamır basıla bitindi. Alay bu haq nasar bola. Şayga tutup duram da kolumda tigidirmeskene. Tigidirmeskene kamırga. Edrek kırkıp aldık bitini seksek. Kalganın kırkkansa. Buna bir may koyup mayımız kada turayın. Bunda litrda 700 gram indi. Bunu biz koymayın. Yarısını koyayım da. Yaylap üsteyim may temip. Baruğa. Benim kazanım spesialini şol kış tölü seksek pişiriyorsun gene. Bu kazanımda benim ele pişirmeyin. Buna may yanıp bitken indi. Şolay bu hala ne ışındağına pişirem başka benim ele tutunmayayım indi. Ölümden buna spesialini avutları. Seksek şöyle alam indi. Her seksek de pişirip bittik. Ezer bitince her sirup işleybiz. Seksek katarıga sirup. Alabız bal. Где-то 4-5-6 alak. 2, 3, 4, 5. Erik bana. Eriden baldı. Eritip aldım şimdi. Şunu her kaynatalım. Şu bal her eriyi. Erip gene. Şıyık gene bir massaga. Bola gelip sağa massa gelip sağa. Şu eriges yaylap gene şeker halalım. Yani baka erhin hele. Bunu hadi bana kaynay başlandı indi. Ekirinlep şeker halıp şöyle bana tutturam indi. Şeker yaylap erhin için. Şekeri erip bitti. 15 minut kaynattık. Ya dalgın gına uttu. Motor gına sevip gelip sıktı. Hadi şunu seksekke. İşte. Hadi şunu. Hulda hula balavuz. Hulga yemişmeyen için. Pişire. Buraya buldum. Seksekte bir hepsi kapta olayında matırlığı için. Yem matırlığına yem verip durar. Башкорт халкының милли ризыктары бик көп. Шуларның затлыһы сәксәктер. Уны төрле тантаналы сараларга, бигрәк тә никахка, туйга, балага исем кушу, Коръән укытканда, дини байрамдарда бешерәләр. Уны иң дәрәҗәле кунакларны каршы алганда кулланалар. Кунакларга бүләк итеп тапшыру да матур күренеш.
Хәҙер шуны матур ғына итеп упаковать итәбеҙ инде. Байрам ҡотло булһын, матур булһын. Бик тыйылһын өсөн, бысранмаһын өсөн. Әҙер, Аллаға шөкөр. Хатта матур ғына килеп сыҡты. Шул ҡурҡҡайным инде. Килеп сығамы, юҡмы тип инде. Хатта һәйбәт кенә, ыңғай ғына тура килде. Ыңғай кешеләргә бөтөн нимәлә ыңғай инде. Шул йәшләргә бәхет, һаулыҡ, иҫән-һау булһындар, матур йәшәһендәр. Мәҙинәбеҙ төшкән еренә таш булып батһын. Йәшләр бәхетле булһын.